Today we're focusing on understanding Spanish by ear. We have prepared a short story that is perfect for beginners. First, we'll listen to the story with subtitles and translation. Then we will learn the new words we heard in the story. Please support us with likes and comments, and don't forget to subscribe for more lessons. Oro del barquero. Boatman's gold. El propietario invitó al barquero a pintar el barco. The owner invited the boatman to paint the boat. El propietario invitó al barquero a pintar el barco. Durante el trabajo, el barquero notó un agujero en el fondo. During the work, the boatman noticed a hole in the bottom. Durante el trabajo, el barquero notó un agujero en el fondo. Lo arregló, completó la pintura, recibió el pago y se fue. He fixed it, completed the painting, received payment, and left. Lo arregló, completó la pintura, recibió el pago y se fue. Al día siguiente, el dueño del barco corrió hacia él. The next day, the boat owner rushed to him. Al día siguiente, el dueño del barco corrió hacia él. Aquí está su pago por la reparación. Here's your payment for the repair. Aquí está su pago por la reparación. Dijo, entregándole una bolsa de oro. He said, handing over a pouch of gold. Dijo, entregándole una bolsa de oro. ¿Para qué?, se preguntó el barquero. For what? The boatman wondered. ¿Para qué?, se preguntó el barquero. Me pagaron en su totalidad. I was paid in full. Me pagaron en su totalidad. Sí, confirmó el dueño. Yes, the owner confirmed. Sí, confirmó el dueño. Pero ese fue el pago por pintar el barco. But that was payment for painting the boat? Pero ese fue el pago por pintar el barco. Y a estos los estoy pagando por la reparación. And these I'm paying for the repair. Y a estos los estoy pagando por la reparación. ¿Por semejante nimiedad?, exclamó el barquero. For such a trifle, the boatman exclaimed. ¿Por semejante nimiedad?, exclamó el barquero. Me tomó un poco de tiempo. It took me just a little time. Me tomó un poco de tiempo. Ni siquiera pensé en pedir dinero por una cosa tan pequeña. I didn't even think of asking for money for such a small thing. Ni siquiera pensé en pedir dinero por una cosa tan pequeña. Esta bagatela, como vos la llamáis, replicó el dueño del barco. This trifle, as you call it, replied the boat owner. Esta bagatela, como vos la llamáis, replicó el dueño del barco. Salvó la vida de mis hijos. Saved my children's lives. Salvó la vida de mis hijos. Me olvidé del agujero y me dediqué a mis asuntos. I forgot about the hole and went about my business.
Me olvidé del agujero y me dediqué a mis asuntos. Mientras tanto, los niños tomaron el bote y navegaron hacia el mar. Meanwhile, the kids took the boat and sailed into the sea. Mientras tanto, los niños tomaron el bote y navegaron hacia el mar. Estaba desesperado, pensando que habían perecido. I was in despair, thinking they had perished. Estaba desesperado, pensando que habían perecido. Pero cuando los niños regresaron sanos y salvos. But when the children safely returned, Pero cuando los niños regresaron sanos y salvos. Me di cuenta de que te debemos su rescate. I realized that we owe their rescue to you. Me di cuenta de que te debemos su rescate. Now let's repeat the words we heard in the story. Rescate. Rescue. Rescate. Invitar. To invite. Invitar. Barco. Boat. Barco. Trabajo. Work. Trabajo. Agujero. Hole. Agujero. Arreglar. To fix. Arreglar. Completar. To complete. Completar. Pintura. Painting. Pintura. Recibir. To receive. Recibir. Pago. Payment. Pago. Irse. To leave. Irse. Correr. To rush. Correr. Reparación. Repair. Reparación. Bolsa. Pouch. Bolsa. Oro. Gold. Oro. Preguntarse. To wonder. Preguntarse. Confirmar. To confirm. Confirmar. Nimiedad. Trifle. Niñedad. Exclamar. To exclaim. Exclamar. Propietario. Owner. Propietario. Desesperación. Despair. Desesperación. Do you like this story? Share in the comments. Don't forget to like and subscribe to LangTube. Thank you for watching.